Iwwerraschung, Eppes hu mer iech nämlech nach net gesot, Dëse Programm ass voller Iwwerraschungen a fir déi nächst schalten ech elo erof bei d'Lisa an dat zielt iech dann ëm wat et do genee geet. Lisa? Majo, ech hunn héieren, dass een haut Gebuertsdag huet, an zwar eisen Hobbykach, de John. An dofir géing ech soen, mär sangen enker alleguerten a mir hunn och e klenge Kuch preparéiert, kënnen deen enker ufänken an dann op 3, 2, 1. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear John Happy birthday to you. Schéin an der Finall ze stoe vum beschte Lëtzebuerger Hobbykach vum Joer. Nach huet en net gewonn, säi Kuch huet e schonn. Chrissy, frot d'Gebuertsdagskand, iwwregens e kritt der 50 plus TVA, wéi en sech elo fillt. Jo, et ass nëmmen 3 Prozent TVA awer. Ech schwätze jo vun Iessen an Drénken, da si mer gutt. Jo, jo. Wéi fills de dech, Jules? Wéi 40. Jo, mee elo ass d'Nervositéit e bëssen erof. An elo den Owend gëtt schéi gefeiert. An dat ass dat eenzegt, wat zielt. Ob mer elo gewannen oder net, dat ass eng Battle. Ech hoffen, dass ech gewannen. Wann ech gesi wat si do zesumme kachen, kënnen se net gewannen. Dat geet net. Ah, da fänkt en direkt u méi kéng ze ginn. Jo, super. Lisa, fro mol nach eng Kéier bei sengem Fanclub no, wéi déi dat da gesinn. Hat de John nach bëssen geübt gëschter, wou e bis d'Akafslëscht krut, wat en da lo kann zauberen? Nee, mee en huet sech vill Gedanke gemeet, jo, en war awer herno ganz zefridden. A vun der Iwwerraschung krut en du guer näischt mat hei fir de Gebuertsdag? Nee, nee, guer näischt. Mir haten dat ganz heemlech gemeet. Wann der elo net hei gewiescht wiert an der Finall, hat der soss schonn eppes geplangt? Nee, u sech net, mee mir wären awer den Owend gutt iesse gaangen. An de John wousst, dass heen et an d'Finall wäert packen, dofir huet dat gutt geklappt. Op alle Fall, ech mengen John, haut gëtt et just ee Gewënner, mol sécher, dat bass du. Egal ob s de gewënns, war net, Gebuertsdag ass och eppes Schéines. Alles Gutts och nach vu mir. Jo, zwee sympathesch Kandidaten, kann nëmmen ee gewannen. Kuerz viru 5 wësse mer dat da, wann d'Jury, déi mer iech och elo gläich nach virstelle wäert, decidéiert hunn.